Thlarau in khah ti cu vun peh rih ko su law. Bible hi tu siapeng chim bantukin kan mun zoh tikah Pentecost ni zong ah siseh cun apostle hna thlan cam i thlan camnak inn vialte i hnin dih i an zapi in thlarau an khat dih tiah a timi kha vun zoh tikah cun khi chikat tein phuk tiah a cangmi thil khi a lo i i thlancam chung bak ah vuk tiah khah cu toidor manh caan zong um lo nunnem manh caan zong um lo dawtnak ngeih manh caan zong um lo kha dah thlarau a khah le khah lo kha na hngalh ning si hnga? A sullam cu annih apostle apostle hna Pathian apostle hna kha cu thlarau an khah cah kha thil kha a cang ti kha ka ti duhnak a si bik lo. Thlarau apostle pawl hi thlarau an khah zungzal i thlarau an khah zungzal ca thlarau nih phukphek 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 te rian a ṭuan ti kha ka chim duhmi cu si lo. Anih chan lio le kannih chan lio hi kha pawl tu kha cu the gift of miracle pawl an si. Khuaruahhar thil ti khawhnak he a rak thomh hna lio a si caah khan thlarau an khah caan zong um lai, an khah lo caan zong um lai nain an va khah theng lo caan zong ah khan Pathian nih a chan le caan a si caah khan khuaruahhar thil kha rak tuah ti kha vun chim ka duhmi si. I nihin nan ruah kan ruah lo ding ka duhmi cu thlarau khat lengmang ning law apostle pawl nih an tuahmi kha ka tuah khawh ve te lai ti kha na ruah lo ding kha ka chim duhmi cu si. Zeitluk hmanh i thlarau na khah zongah apostle pawl nih an tuahmi kha lungwah na cungah khan Bawipa nih a tuah ti lo hrimhrim. Zeicahtiah cun a tuahmi zong um lai nain a tuah ti lomi tampi an um lai. Zeticun Pathian nih laksawng a rak pekmi hna kha a cheu cu ai din cangmi an um, a cheu cu a pek ti lomi hna an um cang caah khan nihin kan chan le apostle hna chan kha ai lawh ti lo caah a fawinak in Elijah le Elisa chan zong ai lo lo, Moses le Joshua chan zong ai lo lo. Nizan ti ni ah ka chim bantukin Pathian nih khuaruahhar thil a tuah hi dip thum a um. Joshua le Moses, Elijah le Elisa, Jesuh le apostle. Mi hi chan thum lawnglawng han Jesuh nih hin Pathian nih hin khuaruahhar thil a ṭhu san hi a dip in a tuah si. Kha pin kha cu dengdang tete hin si ti kha chim ka duh mi si. Cucaah nihin ni thlarau na khah tuk len zongah apostle bantukin khuaruahhar lung an a tuah lo amah belte amah sunparnak ding a si siah cun dengdang ah cun zeimaw zong cu a cang ko lai nain apostle bantukin zeitik hmanh an a cang kho lai lo.